Shalom. Selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin gia kita kebaktin secara online denga, erpengarapen kami la engkurangi erti kebaktin Minggunta man banta kerina. Erpengarapen kita gelah COVID-19 enda banci pedas erkedungen, e maka ras-ras kita tetap mindo gegeh ras ertoto man Dibata. Momonta i bas wari Minggu enda, pertama lebe kerna kebaktin kenaiken Tuhanta Yesus Kristus, ilakoken i bas tanggal 21 Mei 2020, wari Kamis, jam 9.30 WIB secara online. Bage pe ipersingetken kami ka man banta, gelahna PJJ secara online setiap wari Rabu, bage pe PA kategorial, ras-ras kita ngikutisa secara online, gelah termulia tetap gelar Tuhan, kita pe ertambah-tambah gegehna mentasi wari-warinta. Janah secara lengkap kerna momo enda banci sinin i bas WA-nta masing-masing. Bagendam kerna momo, bujur. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Mari ras kita tedis, sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 243 ayat 1 ras 2. Si raskenlah sipuji kerina, Tuhanta ras kiniulinna, kundul i kursi kerajaan, ku je ukurta min siban. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Ia kal nge pengulunta, si bujur saja ban gurunta, e kita ginemgemna ka, si arus ngikut min tetap. Enggo ipesaina dalin e, ku surga kita la dage. Enggo ipesaina dalin e, ku surga kita la dage. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu. Eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Sialoi invokasionta enda, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 279, siendeken ayat si pemena ras si peempatken. Kam kap Dibatangku, Kam ingan kucici o, tegu-tegu aku, begiken pertotonku, ernalan man bandu, Kam pengarapenku, kidekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Kupuji Kam, Tuhan, rende aku man bandu, sebab seh ulina perbahanenndu bangku, erdalan man bandu, Kam pengarapenku, kidekah geluhku, kupuji Kam, Tuhan. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Perpulungen kundul kam. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampaiken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguna pusuh si kote kempak keriahen. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 311, siendeken ayat si pemena ras si peduaken. Pujilah tendingku, puji Tuhan. Inata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Pertoton e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta mpekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 176, siendeken ayat 1 ras 2. I bas toktok kubelasken seh man bandu Tuhanku, ajar aku la ngaloken si mehuli akapndu. Pertotonku bagi Yesus, sanga bas kiniseranNa, labo peratenku Bapa, peratenNdu jadilah. Kai pe saja si mehuli i bas perbahanenNdu, bahan aku la nimbaki ngaloken bas geluhku. Rehlah dage Kam, o Bapa, teguh aku la pulang. Labo peratenku Bapa, peratenNdu jadilah. Perpulungen, asa bancina mari ras kita tedis. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe. janah italangina pinggelna guna megiken pemindonta. Keleng atena man banta icidahkenna keleng atena, dingen perpadanenna man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakna, e maka genduari mari sicidahken keriahen ukurta, dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 270, siendeken ayat 1 ras 3. Perpulungen, kundul kam kerina. Seh paksana kita ndengkehken pengogen Kata Dibata, si jadi penghantar khotbahta i bas minggu si sendah. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Kitab Lukas 18, ayat 1 seh 8. Mari ras-ras kita mperdiateken Pustaka Si Badianta, Lukas 18 ayat 1 seh 8. Bagenda nina Kata Dibata. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Amin gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetiNa kalak si erkiniteken i doni enda?" Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, keleng ateNdu la ersibar nandangi kami seh i bas paksa enda. Bas kebaktin Minggu kami, ate kami ndengkehken kataNdu, mpelajari sura-suraNdu si idalanken kami pe i bas kegeluhen kami. Pengasupken Kam kemahenNdu lako banci ngerana i bas kata Tuhan, kuasai pribadi lepas pribadi, segelahna banci ialoken kami kataNdu dingen ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan ngerana Kam, sabap kerina kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu si sendah, Minggu Rogate, tersurat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Kronika e me kitab Tawarikh i bas bahasa Indonesia. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, kuogeken bagenda kata Dibata si tertulis. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? ItandaiNdu nge ise aku. Tapi bage gia ipehagaNdu aku, suruh-suruhenNdu. PeraturenNdu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana. Mahansa i japa pe Kam terberita, i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinursurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, Sabap enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Terjeng jenda si jadi pengogenta. Njuah-njuah man banta kerina perpulungen Tuhan, Syalom. Pengarapen kami kerina kita lit i bas sehat mejuah-juah, ras kita tetap rukur alu positif i bas mentasi wari-wari kegeluhenta, i bas masa-masa si genduari enda pe, ras sada keriahen kemalemen ate man banta bahwa informasi si dat bahwa enggo lit perbaiken kerna keadaan secara nasional bahwa tingkat kesembuhen i bas virus corona sudah makin meningkat dan angka kematian sudah menurun. Ras enda jadi sada pengharapen si mbelin, maka kita pe tetap banci rukur secara positif, aminna pe terus-menerus kita harus waspada, tetap menjaga kesehatenta, tetap menjaga kebersihen, bage pe secara khusus menjaga pusuh peratenta seh banci iingani kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi renungenta i bas Minggu Rogate, i bas minggu enda, i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27, tema e me ertoto ngataken bujur man Dibata. Ertoto ngataken bujur man Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, secara umum kitab Tawarikh, kitab 1 Kronika enda encidahken uga masa-masa kejayaan ntah pe masa-masa keemasen i bas Raja Daud bage pe Raja Salomo. Enda me secara umum i bas kitab 1 Kronika enda encidahken kejayaan ataupun keemasan masa-masa pemerintahan Raja Daud bage pe Salomo dengan tidak mendirikan kembali kerajaannya sendiri. Alu la majekken kerajaan Daud, tetapi alu mulihi beribadah alu benar i lebe-lebe Dibata, bage pe encidahken kesetiaan man Tuhan. Jadi, i jenda ateku ngatakenca bahwa Daud tidak mendirikan kerajaannya, tetapi Daud tetap tunduk kepada perintah Allah, sehingga Daud kembali beribadah yang benar dan setia kepada Allah. E ia dalam rangka secara umum kitab Kronika. Masa kejayaan kepemimpinan Raja Daud bage pe Raja Salomo alu labo niatken sura-surana nandangi Dibata, tetapi ngaloken sura-sura Dibata nandangi ia. Beda sitik ya. Niatken sura-surana man Dibata ras ngaloken sura-sura Dibata nandangi ia. Enda lit perbedaanna. Yang dilakukan Daud adalah ngaloken sura-sura Dibata nandangi ia. Dengan cara kai? Dengan cara beribadah dengan benar dan setia kepada Allah. Enda si ilakokenna. Jadi, beribadah dengan benar dan setia terhadap Allah. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, ada ngerana kita kerna teks renungenta i bas ayat 16 seh 27, enda la terlepas i bas sada perikop i bas pasal 17. E maka kuajak kita memahami teks enda menaken i bas ayat 1. Uga enda turi-turinna. E maka kuogeken 1 Kronika 17 ayat 1, sebab je alurna gelahna banci kari sipahami. Jadi, kuogeken i bas 1 Kronika 17 ayat 1, genduari Raja Daud enggo ringan i bas istanana. I bas sada wari itenahkenna Nabi Natan, jenari nina man bana, "Genduari aku enggo ringan i bas istana si mejile, si ibahan i bas kayu aras nari. Tapi peti perpadanen Tuhan itamaken i bas kemah." Enda ia i bas ayat 1. Alu bage banci sipahami bahwa Daud enggo tading i bas istana raja si megah. Nadina i bas teks enda ndai enggo ikataken terbuat dari kayu aras. Kayu aras enda merupaken kayu kualitas tinggi. Enda kualitas tinggi. Enda salah sada komoditi ekspor, bage kin ia. Nah, jadi sementara kemah, sementara peti perpadanen Dibata tading denga i kemah. Berarti luar biasa pikiren Daud i jenda. Ingan kutading istana, sesuatu tempat yang megah, sementara ingan peti perpadanen masih tinggal di kemah. Kemah enda hanya tempat sementara, bage me. Jadi luar biasa. Enggo sibahas kerna kemah, enggo sibahas kerna peti perpadanen i bas 2 minggu si lewat, bahwa peti perpadanen e me lambang kehadiran Tuhan, lambang kuasa Tuhan, lambang wibawa Tuhan. Masa kehadiran Tuhan e di kemah, sementara aku sebagai manusia tinggal di istana yang mewah? E makana reh me Daud, ijumpaina Natan. Isehkenna me sura-surana, sehkenna sura-surana, gelahna min banci Daud majekken rumah pertoton. Rumah pertoton enda enggo menjadi suatu hal yang lebih permanen dibandingkan kemah. Me bage, e maka, perpulungen si nikelengi Tuhan, kenca pemindon Daud man Tuhan, segelahna min Daud mendiriken rumah pertoton Tuhan. Jadi lambang kehadiran Tuhan, lambang wibawa Tuhan, lambang kekelengen ras kesetian Tuhan. Enda me teksta enda. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, ternyata kai si isura-suraken Daud enda ipeseh Dibata erkelang-kelangken Nabi Natan. E maka Nabi Natan ngerana man Daud, maka nina Tuhan, "La Kuijinken kam guna majekken rumah pertoton Tuhan." I bas ayat 4 kuogeken. Nina Dibata man Natan, "To peseh katangKu man suruh-suruhenKu Daud. Labo kam kalakna si majekken rumah pertoton man inganKu." Wow. Enda me latar belakang renungenta, perpulungen si nikelengi Tuhan. Jabapen Dibata nandangi toto Daud, bahwa Daud la iijinken Dibata majekken rumah pertotonna. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, renungenta sendah enda menjadi respon iman Raja Daud ketika mendengar firman Tuhan yang disampaikan oleh Nabi Natan terhadap kerinduannya untuk membangun bait Allah ditolak. Coba dagena. Sibayangken, sipikirken, ana lit pemindonta. La ipeseh. Sementara pemindonta e, pemindon si sangat-sangat mulia. Sura-sura e, sura-sura si sangat mulia. Enda me respon iman Raja Daud. I bas renungenta, e maka Raja Daud kembali merespon dengan berdoa syukur atas pemilihan Tuhan terhadap keluarga dan keturunannya untuk menjadi raja atas Israel dan dalam membangun bait Allah. Aminna pe la izinken Tuhan Daud majekken rumah pertoton e, tapi kataken Daud bujur man Dibata erkite-kiteken anakna Salomo. Izinken Tuhan jadi raja ras majekken rumah pertoton e. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, kai je si lit sehingga Daud bisa menerima walaupun doanya ditolak oleh Allah. Aku kugargari piga-piga sumber ngatakenca, uga makana la izinken Tuhan Daud i bas majekken rumah pertoton. Piga-piga penafsir ngatakenca, erkiteken Daud pernah melakukan perzinahan dan merancang pembunuhan Uria. Jadi dua alasan enda, dua alasan enda, piga-piga penafsir ngatakenca, erkiteken Daud pernah erlua-lua, bage pe terjadi pertumpahan darah i bas pembunuhen Uria, tupung sanga si e, seh maka Dibata la mengizinken Daud untuk mendirikan bait Allah. Tapi secara teologis, uga makana la izinken Dibata Daud mendirikan bait sucinya Allah, si kudat enda, e me, erkite-kiteken Tuhan memiliki rencana yang besar. Enggo sieteh, rencana si besar e, e me njadiken bangsa Israel jadi bangsa si mbelin. I bas piga-piga ayat terakhir ndai isingetken i bas 1 Kronika 17 enda. Oke. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, maka jadiken jadi bangsa pilihen, jadi bangsa si mbelin e, tentuna la gampang. Ada beberapa tahapen si harus ilakoken. Si pemena e me lit wilayah. Nah, e makana Dibata mbereken Kanaan jadi ingan bangsa pilihen e, bangsa Israel. Si peduaken kenca enggo lit wilayah, e makana lit pendudukna, lit penghunina. E maka Tuhan sudah memberkati Abraham, Ishak, dan Yakub. Yakub, kesusuren Yakub, 12 suku Israel menjadi bangsa si mbelin seh ngasa genduari. Oke. Kenca enggo lit wilayah, enggo lit pendudukna, e makana si peteluken e me butuh pemimpin. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, ternyata Tuhan sedang merancang Daud menjadi pemimpin bangsa Israel tupung sanga si e. Erkite-kiteken ada kekecewaan dengan Raja Saul. Alu bage, ternyata Tuhan sedang merancang sura-surana segelahna bangsa Israel jadi bangsa si mbelin, tentuna butuh pemimpin. Ise pemimpin e? E me Daud. Daud enda luar biasa erkite-kiteken ia kalak si meteruk rukur ras rikutken pemilihenna i bas 1 Samuel banci siidah bahwa Daud memiliki hati untuk melayani. Adina Saul, walaupun secara fisik ia keren, tinggi, tetapi lit saatna ternyata Saul enda ditinggalkan oleh Allah dan Daud enda memiliki hati, e erbahansa makana Tuhan sedang merancang Daud menjadi pemimpin Israel, menjadi bangsa si mbelin. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me perpulungen si nikelengi Tuhan. Uga Daud memposisiken dirina i lebe-lebe Dibata. E maka, aminna pe ditolak doa Daud, tapi lit sukacita si luar biasa. Ana siterusken kari ceritana, Daud enda pe ikut mendukung 100% i bas pembangunen Rumah Pertoton e. Aminna pe anakna si izinken Tuhan lako banci mbangunsa. Bagem perpulungen si nikelengi Tuhan. E maka i bas isi pertoton Daud wari si sendah, ikataken i jenda bahwa, "Aku la metunggung, Tuhan. IetehNdu nge ise aku, ise keluargangku." Ternyata Tuhan memiliki rencana yang sungguh luar biasa terhadap Daud. Daud merencanakan untuk membangun rumah Tuhan, sementara Tuhan merencanakan untuk membangun Daud. Enda ia renungenta enda. Daud yang notabene jadi permakan, suruh-suruhen, diangkatkan menjadi raja. E maka labo aku metunggung i lebe-lebeNdu, Tuhan. IetehNdu kap ise aku, bage isi pertoton Daud i bas renungenta i bas wari si sendah enda. Tapi ketika Allah yang membangun Daud, ternyata Daud menjadi suatu seseorang yang berpengaruh, seseorang yang termasyhur pada zamannya, walaupun dia berasal dari penggembala. Ia permakan, tupung sanga pemilihenna pe. Ia labo i rumah, tapi i mbalmbal. Jadi em isi pertoton Daud i bas wari si sendah enda. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, arah kai si terjadi i bas 1 Kronika 17 enda, ternyata Allah dapat merahasiakan maksud dari perbuatannya. Tetapi setiap perbuatannya pasti selalu mempunyai maksud. Kuulihi sekali nari. Allah dapat merahasiakan maksud dari perbuatannya, menolak permohonan Daud, tetapi setiap perbuatannya pasti selalu mempunyai maksud yang luar biasa. Jadi bagem kita, perpulungen ni Tuhan. Tah lit nge totonta langa denga tersehi ataupun mungkin ditolak oleh Allah. Tetapi rikutken renungenta i bas wari si sendah enda. Ketika Daud ditolak pe, tapi ngasup denga ia ngataken bujur man Tuhan, em temanta, ertoto ngataken bujur man Dibata. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, kai ateku si kupeseh i jenda? Ketika Daud enggo berhasil memposisiken Dibata i bas porsinya, mengagungkan Tuhan dalam kehidupannya, justru Tuhan erdahin nandangi Daud guna mengangkatkan dirinya. E maka, ana si pepayo i bas teksta, kata-kata "O Tuhan Dibata", kata "O Tuhan" e tetap huruf besar. Enda i bas bahasa aslina inen kami, "O Tuhan", i bas je labo berasal dari kata Adonai, tetapi berasal dari kata Yahweh. Yahweh e me si mada kuasa, Dibata si mada kuasa. E makana setiap terjemahen, "O Tuhan," lit ia kerina huruf besar, enda bahasa aslina Yahweh. Tetapi kalau T-nya saja huruf besar, e Adonai. Jadi ateku ngatakenca bahwa Daud memposisikan Allah sebagai Allah yang Maha Kuasa. Jadi i bas pertotonna pe ijadikenna Allah yang Maha Kuasa. E maka kita pe perpulungen Tuhan menjadikan Allah menjadi Allah yang Maha Kuasa. La perlu siatur Tuhan i bas pertotonta, tapi Tuhanlah yang mengatur kita. Enda, ketika Daud sudah sampai pada taraf e, erbahansa Daud ngasup ngataken bujur man Tuhan dan beribadah dengan benar kepada Tuhan. Enda me ia, perpulungen sinikelengi Tuhan. Tuhan punya rencana untuk membangun dirimu. Tuhan punya rencana untuk membangun diriku. Tuhan punya rencana untuk membangun diri kita. Segelahna idah identitas kuasa Tuhan i bas kegeluhenta. Bali ras Daud. Ketika Daud ditolak pe, la erbahanca kabur kuasa Tuhan i bas dirina. Otoritas Tuhan harus lit i bas dirinta masing-masing. Otoritas Tuhan harus lit i bas dirinta. E maka kita ngasup ngataken bujur. E maka ntah mungkin kam sedang ditolak totondu, ntah sa belum sampai, jadi pertanyaan, apakah sudah otoritas Tuhan di dalam doa kita, atau mungkin masih keakuan kita, sura-suranta. Jadi, enda me renungenta i bas Minggu Rogate enda, terus kita berdoa sepanjang masa, sekalipun doa-doa kita mungkin saja ditolak oleh Tuhan. Jadi aplikasi e me si pemena, Dibata inganta ntah sa pe alamatta ertoto. Adina Dibata inganta ntah sa pe alamat ertoto, berarti kita berdoa untuk Tuhan. Jadi, alu bage, i bas pertotonta yang ada hanya aku dan Tuhanku. Jadi, i bas Facebook tah labo perlu kita ertoto. Bage kin, i bas Facebook tah labo kari perlu kita je ertoto. Ertoto lo man kata-katanken. Alamat doa itu adalah Allah itu sendiri yang melihat sampai dalam lubuk hati kita. E maka, hati-hati, ola ka siatur-atur Tuhan i bas pertotonta, bage kin ya. Jadi, alamat doanta e me Tuhan, ana sikaitken ndai ras Daud, e me Tuhan si Mada Kuasa. Yahweh. Adina kalak Israel la banci katakenna, sebutkenna Yahweh erkiteken begitu mulia kan, begitu agung, e makana terjemahen pe enggo ikataken i jenda, "O Tuhan." Jadi, Yahweh, Dibata si Mada Kuasa. Si peduaken si jadi aplikasi man banta i bas minggu enda, e me setia i bas ertoto. Seh bagi ukurta ntah la seh bagi ukurta, setia tetap kita ertoto. Sebab i je me napas kehidupan kita. Uga Daud setia i bas toto, bage pe ndai i bas ogen banci ndai siidah. I bas ogenta wari si sendah, i bas Lukas 18. Ras i bas teks Alkitab pe banci siidah maka tokoh-tokoh i bas Pustaka Si Badia siidah uga Hana setia i bas pertotonna, uga Daniel setia i bas pertotonna, bahkan Jesus sendiri berdoa. Jadi iajari pe kita segelahna tetap setia i bas ertoto. Si peteluken, ertoto e me pengajaren si penting. Enda man banta orang tua, segelahna banci siajarken anak-anakta ertoto. Ketika kita ngajarken anakta ertoto, berarti kita sedang mengajari anak kita untuk bertemu dengan Tuhannya. bertemu dengan Tuhan. Jadi bage me perpulungen si nikelengi Tuhan. E makana ertoto e me pengajaren si penting, si la banci si lepasken. Jadi saat kita berdoa, ada ketenangan, ada kekuatan, ada penghiburan, dan damai sejahtera. Kulihi sekali nari. Saat kita berdoa, ada ketenangan, ada kekuatan, ada penghiburan, dan damai sejahtera. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami. Andiko ulina Kam i bas rancangenNdu man kami. Aminna maunlah idah kami rancangenNdu e, bas wari sendah tangkas kepeken. Rancangen Tuhan, e me rancangen si mehuli nandangi kami, pribadi lepas pribadi. Sura-suraNdulah tetap idalanken kami. Otoritas Tuhan jadi i bas perukuren, i bas diri kami, bahkan i bas perbahanen kami. Bujur Bapa, pasu-pasuNdu kataNdu si dengkehken kami. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, marilah ras kerina kita tedis siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Perpulungen Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si jadi palas persembahen pengataken bujurta i bas Masmur 125 ayat 1 seh 2, e me, kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras deleng Sion, nteguh la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap, bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem. Bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 445, bagin si pemena saja. Marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bapa Surgawi, Tuhan si Mada Kuasa, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas perkuah ateNdu, dat kami denga kegeluhen seh ngasa genduari enda. Banci ras-ras kami ersembah nandangi Tuhan. Semoga Tuhan berkenan atas ibadah kami, atas pujian kami, Segelahna tambah warina tambah tetap pengertin kami kerna Kam. KataNdu si dengkehken kami pe jadi pergegeh man kami. Segelahna tetap ngerempakken diri kami saja man Tuhan katawari paksa saja pe. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, iendesken kami kal kerina anak-anakNdu perpulungenNdu si seh kal atendu kelengna. I bas masa-masa pandemi virus corona enda pe, tentuna erbage-bage perubahen si terjadi i bas kegeluhen kami. Ajari Kam kami lako banci mengkelola perubahen si lit, seh maka tuhu-tuhu perubahen e pe la erbahansa kami la siangkan, tapi dikune ngasup kami mengkelola perubahen e jadi sada sukacita, jadi sada keriahen. Keleng atendu perpulungenNdu, Tuhan, pasu-pasu Kam ia arah kesehatenna. Bahan makana ngasup kal kerina perpulungenNdu rukur alu positif, ngidah segala sesuatu dengan positif, seh banci kami berlomba-lomba, siajar-ajaren, sikeleng-kelengen. I bas masa-masa pandemi virus corona enda pe, ialoken kami keleng atendu, igejapken kami pasu-pasundu, seh makana Tuhan si Mada Kuasa tetap si jadi penalemen kami pe. I bas Kam, rencana kegeluhen kami enda enggo jelas. Tentuna rencana e rencana si mulia, rencana si mehuli. Bagem, o Tuhan Dibata, atanken Kam kami lako banci mempemuliaken Kam arah rencana-rencana kami pe i bas masa-masa kegeluhen kami. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe kerina tim medis si sangana ras terus-menerus merawat kerina pasien-pasien si terpapar virus corona. Bahan makana megenggeng dingen patuh man Tuhan, bage pe taat man Tuhan, seh makana kerina tim medis pe banci melakukan pelayanan sesuai dengan kehendak Tuhan, ras tek kami bahwa ketika ia melayani terdem jelma, Tuhan pe menjamah kerina tim medis seh banci sehat mejuah-juah. Tetap ukur kami, Bapa, erkiteken Kam si njayam kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe rencana-rencana kegiatan-kegiatan gerejaNdu. Endesken kami man Tuhan, segelahna banci terlaksana erdalan alu mehuli, aminna pe ilakoken kami ibadah secara online. Tapi kuasaNdu si mbelin e seh ngasup natap ku bas pusuh peraten kami, erkuasa i bas pusuh peraten kami, erbahansa, walaupun kami beribadah secara online, tetap irasaken kami kehadiran Tuhan. KemahenNdu si ertugas kerina, bahan makana banci pe ipakeken Kam, seh tuhu-tuhu kerina kami melayani alu pusuh kami si bersih. Bagem ras kerina tim si ikut muat bagin i bas pelaksanaan ibadah enda, tim multimedia, tim song leader organis, ras kerinana BPMR. KemahenNdu kerina endesken kami man baNdu, segelahna banci mengkelola ibadah kami alu mehuli, seh tuhu-tuhu banci igejapken perpulungenNdu jamahen Tuhan. Bagem Bapa, kerina pendahin perpulungen Tuhan pe pasu-pasuNdu, la ia kekurangen, tapi tetap datna kecukupen i bas Kam nari. Anak-anakNdu si sangana i bas penakiten bage pe i bas proses pemulihen la ibelasken kami, tapi tangkas i bas Tuhan, kerina enda iendesken kami man Tuhan, segelahna semakin sempurna kesehatenna pe. Bujur dage, o Tuhan Dibata, enggo iendesken kami persembahen kami, radu keras teman-teman kami si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen ucapan syukur pengataken bujur, radu keras kerina persembahen janji iman, nandangi pembangunan gereja Tuhan. Kerina persembahen enda iendesken kami alu meriah ukur, aloken Kam Bapa, janah ajarindu gerejaNdu i bas makekensa, jadi kebayaken i bas pelayanan rumah Tuhan. Enda me pengarapen kami, kami pe majelis kerina ituntun Tuhan segelahna banci melakukan pelayanan i bas konteks si genduari enda alu meriah ukur, ras tek kami bahwa kerina lit maknana nandangi kami pe, keluarga kami, majelis pe endesken kami man baNdu. Bujur Tuhan, enda me dagena pengarapen kami. Anak-anakNdu si berulang tahun ras ulang tahun perjabun, enda pe kerina endesken kami man Tuhan, kataken kami bujur i bas pertambahen usiana, sehat mejuah-juah ia, ia pe ngataken bujur man Tuhan, erkiteken Tuhan si enggo nambahken usiana, bage pe usia perjabun i tengah-tengah cabu-cabu anak-anakNdu pe kerina. Bujur Bapa, dengkehken Kam kami, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Marilah ras-ras kerina kita tedis sisehken padanta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sabap ialokenndu kap si kai si ipindondu man baNa arah pertotonndu. Guna mpegegehi kita i bas perpadanenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 332, bagin si pemena ras si peduaken. Ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Terpujilah Tuhan, kebaktinta enggo dung. Tuhan si masu-masu kita kerina, tetap ertoto ras tetap jaga kesehatenta. Tuhan memberkati. Kunduli kursi kerajaan, kuje ukur tading si badia, i jem kepeken erta e, si namaken